Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, jangankan kita, Pak, jangankan kita, Nabi saja direncanakan orang untuk dibunuh. Ya kan? Jadi, kita jangan khawatir dalam hidup ini. Kalau qadarullah itu kita mati terbunuh, itulah yang ditentukan di Lauhul Mahfuz oleh Allah. Atau kita mati sedang mandi, ya kan, di sungai. Kan ado urang maanjurkan, kalau ingin tobat, salat sunat tobat lah. Sabalun sunat tobat, mandilah mandi tobat. Nah, di mana rancak mandi? Di batang aia, buliah hanyuik doso ka bawah. Itu kalau pandai awak baranang. Kalau ndak pandai baranang, mandi tobat di Sungai Siak ko, ndak doso awak se nan hanyuik doh. Ajo badan-badan hanyuik tu nyo. Ajo badan-badan awak hanyuik. Jadi, ado urang mati hanyuik, ado mati taranam, ado mati kanai galodo, ado banjir bandang, malah ada yang bunuh diri. Bunuh diri itu tetap ajal, ajalnya bunuh diri. Ya kan? Mati itu sebab ajal. Nah, jadi Nabi pernah direncanakan orang untuk dibunuh, cuma ndak kesampaian. Yang dibunuh itu Nabi yang diterangkan dalam Quran, sebab banyak juga Nabi ini yang dibunuh. Jadi kalau ado ustaz dibunuh, Pak, jan heran, Pak. Iya kan? Sadang Nabi se ado. Nan digaragaji mambunuahnyo dalam kayu nyo mandok, Pak. Ah, digaragaji kayu tu. Ah, itulah dia Nabi Zakaria. Jadi orang mati terbunuh itu belum tentu orang jahat. Nabi ada dibunuh orang. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, Nabi Muhammad baitu pulo. Sebelum Nabi dibunuh itu, orang-orang Quraisy, eselon-eselon Quraisy itu rapat di suatu tempat yang tidak diketahui oleh orang Islam dan ndak tahu pula Nabi. Yang boleh datang ke sana orang-orang pilihan dari orang Quraisy. Ndak boleh sembarang masuk. Ya kan? Apa mupakat mereka di sana? Kalau kito caliak Muhammad ko mangambangkan agamonyo, lah samo jo butie tumbuah di badan. Lai takana dek Apak butie? Kalau acok awak dulu maso ketek mancakau baluik di sawah, ya kan? Para jamaah, dulu baluik ko sabalun ado pupuak-pupuak kimia ko, Pak, dibaituan se lunau, hanyo kalua sakali. Kini dak ado lai. Tapi baa mangko ado jo samba di kadai nasi kini baluik. Tu baluik bataranakan lai. Dak dalam sawah tu dah lai. Dimasuakan ka dalam drom, ah, itu dipaliaro elok-elok, pakai tanah, ah, tu pakai dimasuakan ka dalam ayam. Ayam didabiah dulu masuakan, itulah makanannyo. Ya kan? Nah, kalau dulu di sawah sajo. Para jamaah yang terhormat, iduik kito di dunia ko bisa diibaratkan awak mandapek baluik di sawah. Nah, iduik awak untuk a? Untuk beribadah, mengabdi kepada Allah. Itu populer ayatnya itu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk mengabdi kepada Aku. Ya kan? Jadi, nan namonyo dicontohkan jo sawah tadi, kalau awak lai pai ka sawah, kutiko tanah tu dipangkua, dapek baluik. Sawah sudah, baluik dapek. Kalau sakadar mancari baluik awak, baluik dapek, sawah ndak sudah. Ah, begitulah kita hidup ini hendaknya. Ya kan? Ka sawah, kemudian dapek plusnyo baluik. Jan dek mancari baluik, sawah tingga. Artinya apa? Karena mencari hidup, pontang-panting siang dan malam, tapi ibadah tertinggal. Ah, inilah pokok pangkal manusia banyak tersiksa di sisi Allah. Ya. Kaum muslimin, para jamaah, lah bakumpua urang-urang Quraisy tu. Kalau dipadia jo Muhammad ko samo jo butia tumbuah di tangan. Nah, Butie ko, Pak, nyo baranak, tumbuah nan tuo ciek, ah, tu baranak-ranak. Aba mailangnyo, dikikih butie tu jo ampaleh, kemudian diagiah sipadeh jo abu rokok. Ah, kalau mati induaknyo, nan ketek-ketek tu lansuang mati. Ah, jadi induak Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia harus disingkirkan. Setelah berkumpul, diminta saran-saran. Ada yang mengusulkan Nabi itu ditangkap, dirantai, dimasukkan ke penjara. Ah, dicatat dek Abu Lahab. Kemudian ada yang mengusulkan, ndak ditangkok doh, Pak, dipangan. Diusianyo dari kampuang ko. Ndak buliah tingga di nagari ko lai. Ditinggian janjangnyo. Indak sailia samudiaknyo jo awak lai. Ndak buliah tingga di Makkah ko lai. Nah, dicatat lo. Kemudian, usul nan terakhir, bapak-bapak dan ibu-ibu, alun ado. Jadi, karena usul itu dua, diadokanlah pemilihan. Ya kan? Urang kini manyabuik di DPR, ah, namonyo? Ndak. Mamutuihan masalah suaro terbanyak tu. Ah, voting. Lah gaek ko banyak, ndak takana lah. Ah, sadang urang mamiliah-miliah ko, Pak, tadanga urang manyumpah di lua. "Sammun alaikum." Itu kalau ndak ati-ati kito mandanga, Pak, kecek awak salam jo. "Sammun alaikum" tu, mati diracunlah kalian sadonyo nan sadang rapek ko. Ya kan? Ah, kalau assalamualaikum, jalehan, assalamu alai. Ah, ado urang Islam ko, Pak, masuak di masajik tu, ah, ndak jaleh tu. Masuak di siko, kum. Ah, apo ko assalamualaikum atau sammun alaikum? Jadi harus dijelaskan salam ini. Kita baca jelas-jelas. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi kalau ado kawan mambaco kum se, Pak, nyo pendek lo salam tu samo jo urang mambaco baso Minang. Baso Minang ko kan ndak ado nan dipanjangan baconyo doh, Pak. Pukua bara hari, ndak ado urang tanyo tu. Kurang hari. Ah, salam ndak buliah baitu. Dibaco se kum ndak buliah. Diape acok jo urang tu tu. Nyo lai apo jo. Tapi kum se. Alah, lah, kum. Salah. Itu ndak salam. Disuruah dek Abu Lahab kalua, karano urang nan di sinan tu urang Arab sadonyo, tu mangaratinyo bahaso Arab, tu sumpah jo bahaso Arab. Caliak kalua, bala, sia nan sabagak tu nan manyumpahi awak. Kiro di pintu ka masuak gadung tu ado urang gaek, lah bungkuak kapalonyo botak, tapi nyo pakai kumis tigo alai di sabalah suok, tigo alai sabalah kida, samo jo kumis lele Dumbo. Ya kan? Caro di awaknyo, "Nyiak, lah lamo inyiak duduak siko?" Alah. Tadanga, tingaran di inyiak. Lai tingaran di inyiak, ado urang manyumpah sabanta ko. Baa lo ndak katangaran di den? Ya kan? Nyo aden nan manyumpah, cek. Baa mangko kami sumpahi inyiak? Ambo lah sagaek ko, ndak kalian pandang sabalah mato. Ambo datang tadi lah mangetuk-ngetuk pintu, dak kalian bukakan pintu. Kesal ambo lah ambo sumpahi. Inyiak sia? Urang nan datang kamari ko rapek rahasia ko, Nyiak. Itu pemuka-pemuka Quraisy, inyiak datang dari ma? Dari bakik ma inyiak turun, dari lurah ma inyiak mandaki, a suku inyiak. Kalau baitu, a ma kokarde inyiak. Jalian tando panganal. Kalau itu nan tanyo, yo ndak ado dek ambo. Datang ambo ndak karano imbau, tibo ndak karano panggie. Kecek kalian kan rahasio rapek ko. Ado ambo ndak ado rahasionyo ko doh. Ambo tahu mah. Kalian kan mupakaik-mupakaik baa maatasi Muhammad supayo nyo ndak badakwah lai. Kini ado urang nyuruah urang Quraisy apo? Pai ustaz ka Singapura, nyo alangi badakwah. Ha, ini bapak-bapak. Banyak urang maniru kafir Quraisy ko kini, Pak. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo tahu rapek kalian ko ndak ado rasionyo di ambo doh. Ba mangko tahu se Inyiak. Ambo ko lah gaek ko mayuang. Bara umua Nyiak, jan ang tanyo lo umua den lai. Iya kan? Inyiak ang dari inyiak ang, tu inyiak ang lo dari inyiak ang. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tuo jo den lai. Kan? Ma nan tuo Inyiak jo inyiak kami si Adam. Itu paja 2 hari ko baru. Alun lahia si Adam tu lai, Adam lah tingga di sarugo salamo 6000 tahun. Iya kan? Ah, kiro-kiro sia, Pak? Iblis yang menyamar sebagai manusia. Kini ado juo ndak? Iya kan? Bantuaknyo bantuak urang, tapi atinyo ati bilih, ado ndak? Banyak. Ba mangko datang Inyiak kamari, Inyiak ndak diundang, ambo lah lamo barencana untuak manangkok Muhammad ko anak muda. Tapi dek ndak ado kawan, gagal taruih ambo. Tadanga dek ambo siko generasi muda yang bersemangat untuk mengatasi dakwah Muhammad, timbul semangat saya kembali, saya datang ke sini untuk membantu kalian. Tapi kalau ndak buliah ambo masuak, ambo pai lai. Tapi ambo bukak rasio kalian ko ka Muhammad. Mandanga itu cameh security ko. Nyiak, masuak lai Nyiak, lai sabendera Inyiak jo kami mah. Jadi urang ko kalau pandai co cacak kubin, Pak, di ma nyo enggok nyo sasuaian kuliknyo jo itu. Ah, tu tapakai taruihnyo. Caliak dapek sampai kini urang ado itu. Nan bantuak cacak kubin tu akidahnyo, hanyo tapakai taruih tu. Ya kan? Ini. Ah, itulah iblis tadi. Dapeknyo masuak ka dalam. Diperkenalkan jo Abu Lahab, jo Abu Sufyan. Ya kan? Abu Sufyan, Abu Lahab. Nan tak ado Abu Tungku sajo. Ya kan? Ah, sabanta lah akrab. Ya kan? Ah, nan kecek Abu Lahab, dek apak ko lah pangalaman dari awak. Kok inyo se diangkek jadi pimpinan rapek ko, baa? Suai kato urang Quraisy tu sado. Cubo apak bayangan, nan ka mamimpin rapek ko Ibilih, kiro-kiro lai salasai ka rapek tu? Indak. Kini nyo tiru lo dek urang tu, Pak. Urang maangkek pamimpin ko kini, Pak, samo jo managakan marawa. Iya kan? Ba, nan luruih dibanam, nan bengkok ka ateh. Kalau tibo di marawa, supayo rancaknyo, nan luruih tu tabanam, nan bengkok ka ateh, balauanyo tu. Tapi kalau pamimpin, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Bisuak nan bengkok-bengkok ko pamilu apak banaman. Ya kan? Jan nan bengkok jo dinaiakan. Ha. Nan ma nan ka dibanam? Nan bengkok, nan luruih dinaiakan. Nan ma nan luruih tu lah dalam ati apak tu. Ya kan? Antah kok lah nyo sogok lo apak dek urang. Kan? Nyo itu se mainnyo kini, Pak. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, diangkeklah iblis tu jadi ketua. Inyo mamimpin rapek. Lah sampai di ma rapek kalian tadi? Kami mausulkan Muhammad ko ditangkok, Pak. Dirantai, dimasuakkan ka pinjaro. Kan ndak bisa nyo bebas lai. Ah, kato iblis, sudah tu ah. Sudah tu kalau indak diusie dari kampuang, Pak. Kini batanyo ambo ka kalian, sabalun Muhammad ko manyampaian dakwahnyo dulu, sia kalian agiah galanyo? Kami maagiah galanyo Al-Amin. Ba mangko barani kalian maagiah galanyo Al-Amin? Memangnyo ndak pernah baduto, Pak, cek. Jadi namonyo tu pantas diagiah galanyo Al-Amin. Ha, kalian nan maagiahnyo gala Al-Amin. Muhammad tu urang jujur. Kalau nyo ditangkok, nyo lapehan dek Tuhannyo. Nan ma nan Tuhan ko, Pak? Salamo ko Tuhan kami nan 360 ko, ndak pandai manggarik doh, Pak. Baa lo keceknyo ka malapehan. Itu patuang tu pandie, kecek iblis ko. Nan Tuhan tu Allah, cek. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, dan Allah yang menciptakan alam semesta ini semua. Paniang pulo apak. Apak baa sabananyo, Pak? Apak ka mambantu kami, tapi Tuhan apak, Tuhan Muhammad lo. Wah, nan pandie, kecek iblis. Nan Tuhan tu Allah. Jadi, iblis bukan menyangkal bahwa Tuhan itu Allah. Tetapi kenapa dia diusir dari surga? Karena dia mengaku saja, tapi ndak patuh kepada Allah. Nyo tanyo dek Allah tu, Pak, sabalun dihukum, sabalun diusir. Ya kan? "Kenapa kamu tidak mau memberi hormat?" "Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Ketika saya menyuruhmu memberi hormat kepada Adam, kenapa kamu ndak mau? Apa jawab iblis? "Ana khairum min." Saya lebih baik dari Adam itu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan saya dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi, manuruik iblis, rancak api dari, sabananyo samonyo, Pak. Untuak mambaka lamang, api. Untuak mamasak nasi, api. Untuak mambuek bakwan, api. Iya kan? Tapi untuak managak musajik, lai bisa di ateh api? Indak, tanah. Mambuek kantua, tanah. Mananam durian, tanah. Mangga, apel, tanah. Rambai, tanah. Lai takana di ibuk Rambai? Iko namo nagari Rumbai. Lai dapek pantunnyo? Mangko ka rami Pasa Rumbai sajak Caltex manambang minyak, banyak urang mintak karajo. Mulo kito laki-laki ko ka sansai dek mancaliak padusi nan tacelak, gantuangan disangko buayan juo. Banyak tu, Pak. Ya, nan lah tacelak padusinyo lah kanai ati. Tacelak lo padusi ciek lai kanai ati. Pitih ndak sampai untuak mambiayai. Nyo usie dek bini sudah tu. Kasadonyo mausie. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Koto Tingga, iduik paik bini batigo, akienyo lalok disuruah tingga. Ya kan? Karano ndak diukua bayang-bayang jo badan. Jadi, iblis itu membanggakan dari apa dia dijadikan. Ah, itu se kasalahannyo tu nyo, Pak. Iblis ndak pernah mamakan dana COVID. Ndak ado. Ya kan? Lai ado di siaran dana COVID nan kapatang ko digelapkan oleh iblis. Lai ado? Ndak ado, Pak. Ya kan? Itu iblis itu. Dosanya ndak mau memberi hormat kepada Adam. Jadi, kalau Muhammad tu ditangkok, nyo lapehkan dek Tuhannyo baliak. Jadi, usul kalian tu maabiah-abiahan pitih sajak rapek, sajak pagi kalian rapek lah. Lah abih nasi bungkuih, aqua, sagalo macam, kue, rapek kalian ndak ado ilia mudiaknyo. Gadang sarawa kalian sadonyo. Ah, itu kalau Ibilih lah jadi pimpinan, ndak nyo rago urang. Kalau diusie baa, Pak? Muhammad tu galanyo Al-Amin, urang jujur. Urang jujur tu kama pai sayang urang nak, caliak dek ang batang anau, kecek iblis tu. Baa batang anau, Pak? Caliak dek waang batang anau tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu sabagai urang sanagari, jo kudo-kudo malamakan. A nan tak bisa dibuek jo sagu anau tu. Kalamai nan manggegek-gegek tu, ha. Lompong, cindua. Nah. Buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Pandai lo Ibilih maambiak ibaraik mode itu. Tadi mah dapek di Lili ko papatah Minang ko, indak lo jaleh doh. Jadi kalau Muhammad tu diusie dang, batambah banyak kawannyo, parangainyo elok, tampangnyo tampang Parancis tu, tabaliak maiduik, mananamnyo iduik juo je. Kapalo Parancis tu, Pak, kan batangnyo nan ditanam ka tanah mah. Ah, tabaliak ka bawah, ujuangnyo nan masuak ka tanah, nyo bataruak mah. Kalau apak dibaliak, ai magarayang-garayang juo mah. Samo jo lipeh tabaliak. Iko. Tapi Parancis ditanam tabaliak, nyo iduik juo. Jadi, baa nan rancak, Pak? Ah, kecek ambo nan ka kalian dangan. Iya kan? Ha, kalau masuak di kalian tu, lai, Pak. Ah, kito bunuah si Muhammad tu. Ambo eksekutornyo. Kalian bantu. Rapek salasai, ketua iblis, bendahara Abu Lahab, sekretaris Abu Sufyan. Urang kalera tu kasadonyo. Iya kan? Ndak ado nan salasai jiknyo tu. Ah, cuma akhir-akhirnya Abu Sufyan yang masuk Islam. Abu Lahab mati kafir. Abu Jahal mati kafir. Abu Talib pun yang memelihara Nabi mati kafir. Orang kafir ndak ada pertolongan. Padahal Abu Talib tu membela Nabi tu, Pak, sajak umur 8 tahun sampai jadi rasul. Ketika Abu Talib itu hidup, sagan urang Quraisy untuak manggaduah Nabi. Tapi sajak Abu Talib maningga, lurah ndak babatu, ijuak ndak basaga. Tinggal Allah yang memelihara Nabi ini, menyelamatkan Rasulnya. Ndak ada lagi berperan tangan. Khadijah lah maningga, sumber dana, Abu Talib lah maningga, tulang pungguang. Jadi, salasai rapek, ketuanyo iblis, bendahara Abu Lahab, sekretaris Abu Sufyan, kaputusan rapek, Muhammad dibunuah. Lai tahu Nabi? Indak, Pak. Ah, dengan turunnya ayat inilah Nabi tahu. "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin." Jadi, pembunuhan ini gagal. Mereka menyusun tipu daya, rencana, Allah berencana menggagalkan. Jadi, sia sajo nan berencana untuk mengaburkan agama Allah, Pak, ndak ka nyo padian. Nyo padia dek Allah subhanahu wa taala, beko nyo hancurkan dek Allah. Kana lah dek Apak nan lah panjang umua, tahun 48, tahun 65. Itulah raso di bibia tapi cawan, Pak. Dek orang yang akan menghancurkan republik ini, tapi digagalkan oleh Allah. Mudah-mudahan kalau ado rencana urang nan tak sanang jo Islam, Allah yang akan menggagalkan, karena Islam adalah produk agama Allah. Kito mandoa sajo. Sabab Nabi Musa nan ndak baliau mangalahan Fir'aun, Bapak. Baa ka mangalahan Fir'aun, tantaranyo 700.000. Bani Israel hanyo 201 jo Nabi Musa, baa ka mangalahan. Aia ka aia ko beko lah, Pak. Apak ndak sato ngecek doh, dok dulu minum. Ya kan? Kalau ambo ndak baa. Ambo iliu, ambo ka. Tapi bagi je lah. Cuma ndak konsentrasi lai. Mancaliak lah ka aia lai. Ustaz ko mangko sanang kan urang tu mancaliak ka inyo tu. Ya kan? Ha, ini. Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, cubo caliak dek Apak urang sadang bagi aia tu, lai ado paratiannyo ka ambo lai? Ndak ado lah, Pak, ndak ado. Ya kan? Jadi, beko salah bagi lah, den kecen, mada jo, Pak. Kok ado nan auih bana, ciek ndak nyo agiah di bini minum tadi lah, ha, minum lah. Nah, kito sabantanyo, kito salasaian carito ko. Ko sejarah namonyo ko. Sejarah orang akan menangkap Nabi untuk dibunuh. Kalau iyo ambo ka dibunuah, ya Jibril. Nabi ko kan dengan perantaraan Jibril. Kalau Nabi Musa, ya dengan Allah langsung, kalamullah. Ibu-ibu, bapak-bapak, engkau harus pindah, Muhammad. Kato Nabi, kalau ambo pindah, umat ambo tingga. Kucar-kacirnyo sarupo jo ayam kahilangan induak. Kecek Allah, suruah dulu umat engkau tu pindah, engkau balakangan. Barangkeklah urang limo-limo urang, 10-10 urang malam. Karano jumlah urang Islam saketek baru, takuik kok ditangkok dek kafir Quraisy. Yang hijrah siang itu satu saja, Pak. Siapa? Umar binul Khattab. Nyo dukuang cucu ciek, nyo elo-elo kambiang ciek. "Rasul, ambo mohon izin ya Rasul, ambo siang hari se hijrah. Sabab ambo ka mambawa cucu jo kambiang. Lai ndak baa dek engkau?" "Ndak baa doh ya Rasulullah, doaan se ambo," cek. Umar tu, Pak, jago gulat. Sajaknyo baraja bagulat sampai mati, ndak ado takalahan. Inyo dibunuah urang tu dicido dari lakang, Pak, sadang salat tu. Ya kan? Jadi khalifah tu banyak mati tabunuah. Ambo sadang ngaji ko, kok nyo bunuah urang ndak baa doh, Pak. Mati syahid lo ambo sarupo khalifah tu. Ya kan? Ndak baa kan? Nan umua ambo lah umua mati jo. Tapi kalau mubalih muda jan lai. Ya kan? Ha. Babini se dulu lai tu. Itulah mati se. Ya kan? 71 kan alah umua tu. Ya kan? Ha. Jadi, kalau ado ibu-ibu nan basuami 71, matinyo, jan diratok jo padiah se lah lai. Ya kan? Ha. Lah patuik maningga jo urang saumua itu tu mah. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah. Jadi, Umar bin Khattab ko, Pak, dek tingginyo urang tu, kudo Arab kan lah tinggi lah tu, Pak. Kalau lah malompeknyo ka ateh kudo, Pak, indaknyo masuakan kakinyo ka tampek kaki tu doh, malepai se ka bawah. Itu tairik kakinyo tu di pasie. Jadi, Umar tu labiah tingginyo 2 meter. Sajaknyo masuak Islam, Pak, dek dakeknyo jo Allah, ka masuak urang dari jambatan ka pai ka Rumbai tu, iblis ka masuak sinan, Umar datang dari siko. Iblis tu mainda mah, Pak. "Baa ko mainda?" cek ko. "Tu Umar," cek. "Ndak lanteh angan batamu jo inyo," cek. Kalau Umar nan kini, nyo iriang taruih di bilik ko, Pak. Ya kan? Nyo cari kalamahannyo. Ha, tu Umar bin Khattab. Itulah urang nan barani hijrah siang hari. Tawaf lo nyo lo tu. Tawaf nyo di Ka'bah. Tu urang Quraisy mancaliak-caliak, ah, nan kalian caliak, cek. Kalau ndak lamak dek kalian buah jarami, irianglah dek miko, cek. Ha, tu Umar bin Khattab. Bagak dek nan bana. Ado lo urang, Pak, bagak kandiak, main gantian piarik, cek. Gantian tombak. Ya kan? Lah. Kemudianlah sadaonyo urang hijrah, tingga Nabi, Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib, Amir penggembala kambing Abu Bakar. A nan kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan, kita tinggal ini lagi. Dan saya sangat khawatir orang Quraisy karena ndak melihat orang Islam lagi, mereka semakin waspada. Jadi Jibril maagiah tahu ka ambo, rumah awak ka dikapuang. Mereka akan menangkap saya. Untuk itu, saya mohon kepadamu, Ali. Apa yang bisa saya bantu, ya Rasulullah? Kalau nyo dobrak pintu rumah awak dek urang Quraisy ka manangkok ambo, sabalunnyo engkau laloklah di tampek ambo. Jadi, Ali ko lalok di rumah Rasulullah, Pak. Nyo suruah dek Rasulullah pindah ka dipan inyo, Rasulullah maunyi dipan Ali, pasang salimuik. Kalau awak, Ali lai muat? Indak doh, Rasulullah, masuak urang Quraisy beko nyo catuak se ambo dari lua jo ladiang, tu ambo nan ka mati dahulu. Tapi Ali ni pemuda yang patut ditiru oleh pemuda-pemuda Islam. Ya Rasul, andaikan darah saya terserak, mati saya membantu hijrah engkau, ya Rasulullah, maka nama saya akan tertulis di pengadilan Allah. Ali bin Abi Thalib gugur dalam membantu hijrahnya Nabi. Ha, tu semangat pemuda Islam tu. Ndak narkoba dah. Ndak maisok ganjo dah. Ndak mairuik lem dah. Itu mambunuah diri pelan-pelan. Ya kan? Pergunakanlah kelihaian dan kepintaran kita untuk membantu agama Allah. Semampu kita. Rupo urang Quraisy tu gadang sarawa lo, Pak. Ndak talok dinyo mandobrak pintu Nabi tu. Adalah kakuatannyo batang korma jo daun korma. Tapi nyo tunggu se di lua, nyo kapuang di lua, nyo pakai maminum kopi ginseng mungkin, jo garam. Ha, pakai padang ciek surang tu, jago-jago pandeka, pesilat. Tibo Jibril. "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika." Itu sudah berlalu, ya Jibril. Ali lah manggantian ambo lalok di tampek tidua ambo, cek. Sekarang tiba masanya kita berangkat. Tapi urang Quraisy ko ndak lalok doh, ya Jibril. Kita berlindung kepada Allah, baca surat Yasin ayat 1 sampai 9. Baduo-duo awak mambaco, cek. Dibacalah oleh Rasulullah surat Yasin ayat 1 sampai 9. Nan ka-9 tu ayat panguncinyo. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Ayat sampai Nabi tawakal, ditemani oleh Jibril, beliau keluar. Tapukau urang Quraisy tu, Pak. Padonyo ndak lalok doh. Habis tu sajo. Ndak bisa manggarik. Samo jo patuang tembok nan tagak di tangah pasa tu. Ya kan? Begitulah Allah membantu orang yang benar. Jadi, Bapak kalau ada nanti, ya, mudah-mudahan indak, takapuang awak dek memperjuangkan agamo Islam ko, ka dibunuah awak dek urang, takapuang awak, baco surek Yasin, jan amak diimbau. Nan bisa manolong awak, ciek Allah nyo, Pak. Ndak ado nan lain bisa manolong. Ya, bacarito lah ambo ciek, Pak. Sabalun istri ambo maningga, itu ambo pai wirid di Padang tu, Pak. Kalau masalah viral kecek urang tu, di Padang sajak tahun 83 ambo lah viral. Cuma lah gaek ko nyo cubo-cubo, dek urang marakam nyo iko, ah. Akhirnyo viral nyo ka saluruah nagari ko. Ah, tu ko sampai ambo kamari ko. Ko indak lah mati mah. Manuang-manuang se di rumah dek bini lah mati lah. Ya kan? Ya kan? Cubolah dek Apak, urang kamatian bini ko, cubolah tanyolah urang nan saparasai jo ambo. Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Bialah den tunjuakan sabalun kito uraian nan tadi. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, ombak maricah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Ya kan, sampai kini banta guliang tu kawan di kasua. Anu, Pak, itu. Mujua lah diimbau urang ngaji ilia mudiak ko. Ya kan? Makannyo bao lalok di hotel, honornyo agiah. Indak lah lamo mati. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi, kalau takapuang awak mamparjuangkan agamo Allah, baco surek Yasin. Tapi kalau takapuang di rumah jando talak tigo, jan dibaco lai tu. Awak dek pamberang, mudah tasingguang, saketek batangka jo bini, carai den di rumah kau. Yalah, pai. Baiko, dek idah ko lah sampai, ah, tu tapaso nikah liak. Lah nyo pelok lo di mintuo jo mak rumah liak. Alah, babawo lo liak. Sudah tu cakak lo liak. Jatuah lo carai je liak. Kalau batangka jo urang rumah, Pak, jan carai ko dijatuahan. Dukuang se cucu kalua. Didendangannyo tu. Kalau indak ado lah nenek angko, awak angko ayuang, ah. Jak sari nenek angko den tingga lai. Dicaliak cucu tu dicium. Ndak jadi carai tu. Ibo jo cucu. Ya kan? Ya kan? Ha, dek urang pamberang ko, carai lo baliak sampai tigo kali. Lai bisa jo pulang lai? Ah, indak. Jando nan lah tingga ko tambah rancak. Nyo pakai badak Avon. Katiaknyo nyo agiah Nivea. Kemudian tangan jo kakinyo hand body, bibianyo sirah. Ya kan? Ha, nyo senyum-senyum teh. Ndeh, kanai ati awak baliak. Dikode, kironyo amuah doh. Abih ko Uda datang tangah malam, yo lalu di pintu jendela. Kiro lah nyo internet pemuda, takapuang dalam. Aja ni baco lah surah Yasin. Manyarah sajo lai. Nyo ndak itu gunonyo doh. Salamaik Nabi, Pak. Bajalan Nabi jo Abu Bakar. Lah jauah Nabi beko, baru urang tu bisa sadar liak. Kalabuik urang Quraisy tu, Muhammad ndak ado lai. Jadi, sia nan liau tamui dahulu, mintuo liau, sahabat beliau. Siapa? Abu Bakar Siddiq. Kutiko tu Nabi lah nikah tu jo Ibu Aisyah, tapi alun pulang Nabi lai, nikah ganggang. Ibu Aisyah tu badannyo nan gadang, umuanyo ketek. Nah, iko jadi masalah jo di urang kapia ko, Pak, mamburuak Nabi. Sia Muhammad tu, jo anak ketek nikah. Pado ayahnyo se tahu, tuo awak, maso nikah jo anak ketek. Nah, awak urang Islam jan tapangaruah jo tu, Pak. Baco sejarah, tu ko jo mino-mino sudah samo Aisyah. Ni tadanga dek Pak tu. Baco sejarah Islam ko karajo nan tak baguno jo awak lai gaek. Nonton TV, main domino. Ndak ado labo tu doh. Oh, pergaulan, Ustaz. Ah, kaum muslimin, ndak. Ndak jo itu mancari pergaulan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Tibo Nabi di rumah Abu Bakar, merangkap mertua dan sahabat. Dijagoan Abu Bakar. Abu Bakar ko jago lalok rupo. Nyo kuok, ya kan? Tapi nyo tahu, karano nyo urang Islam, urang taat. Baitu nyo kuok, tangannyo masuak siko. Jadi kuok tu, Pak, ditutuik muncuang. Jan dingangoan. Awak kadang-kadang tangan bangkek tinggi-tinggi tu basorak lo sadang kuok tu. Ah! Masuak ibilih sampai ka pusek tu. Abu Bakar, saya terbebas dari pembunuhan dan pengepungan. Kata Allah yang akan menemani saya ke Yasrib, Yasrib namonyo urang tu, Pak. Engkau, ya Abu Bakar. Ya Rasulullah, siap Rasulullah. Anak ambo lai buliah pai, ya Rasulullah? Alun. Awak se barangkek baru. Ah, kalau itu ambo jagolah anak ambo, Rasulullah, bapitaruah ambo ka inyo. Sabab awak ka bajalan jauah. Dijagoan anak nan tuo lo, namonyo Abdullah. Abdullah, sebagai diplomat, engkau hati-hati ya, Nak. Orang Quraisy pasti tak bersenang hati karena buruannya lepas. Ayah pesankan kepadamu, selidiki kegiatan orang Quraisy selanjutnya. Jadi, ya. Ndak ado anaknyo mambantah tu, Pak. Tu nyo jago lo anaknyo nan santiang mamasak, namonyo Asma binti Abu Bakar. "Asma, besok kami mandok di Gua Sur dulu, antaan samba ka sinan dih. Kalau ndak talakik mambuek, bali di restoran Bareh Solok. Ko indak di Surya Edi." Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo lah dibawa makan ka sinan. Kan? Kan? "Ya, Nak." "Ya, Ayah," kecek Asma. Tu dijago lo anak, namonyo Aisyah. "Aisyah." "Ya, Ayah." "Jaga dirimu, Nak. Kamu itu jaga kehormatanmu. Kamu istri Rasulullah." Tadi kan alun ambo curito lai, baa mangko bini Nabi Ibu Aisyah. Jadi Ibu Aisyah ko dek badannyo gadang, Pak, subur, rancak. Hanyo tanyo dek Abu Bakar, "Ayah lah ingin baminantu, Nak. Ayah ndak mamaso doh. Kalau ada pilihanmu, sampaikan kepada ayah." Ah, kato Ibu Aisyah ko, "Ayah ka naiak, ambo ka turun, basobok kito di jalan. Supayo capek lo dapek utang ayah, ambo amuah sajo. Tapi ayah carian nan ka suami ambo tu nan tinggi imannyo dari ayah." Ah, tu iyo bajanji ambo lo bajalan, Abu Bakar ko karajo manggaleh. Abu Bakar tu dek tinggi imannyo, Pak, 2/3 aratonyo untuak agamo. Ndak 2,5% doh, Pak. 2/3 aratonyo untuak Islam. Jadi nyo ndak takuik miskin doh. Pitih ko nyo sumbang untuak Islam. Ya kan? Hanyo ndak ria doh, Pak, nyo danga-danga ka nagari lain sambia manggaleh. Ado ndak urang nan satinggi Abu Bakar ko imannyo? Atau nan labiah? Ndak ado basuo doh, Pak. Hanyo tamui anaknyo baliak. Nak, ndak ado basuo dek ayah doh. Rasonyo ayah ndak ria. Ndak ado nan tinggi iman urang dari ayah saat kini lah. Cuma maaf yo, Nak, kok ananda tasingguang. Nan tinggi dari ayah tu Rasulullah nyo, Nak. Iyo itu, Yah, cek. Ha, jadi Ibu Aisyah pun nan ingin balaki jo Nabi. Ha, dek urang barat, urang orientalis nyo kecek Nabi nan macam-macam. Apo mangko amuahnyo, Bu? Kapuak si anu tu yo, Kak, ati no sanang. Si anu tu lah kuruih yo, Kak. No makan ati laki no babini ciek lai. Onde marapulai lah tuo anak daro mudo ba mangko amuah no, ati no kanai. Jadi Ibu Aisyah tu nan kanai ati ka Rasulullah, Pak. Kok di Rasul tu kurang laweh tapak tangan jo nirunyo tampuang. Ya kan? Ah, itu sababnyo Ibu Aisyah itu nikah dengan Rasulullah. Ah, dijago ni Ibu Aisyah. Jago kehormatannyo, Nak. Jadi ya. Atau dijago lo Amir lai. Penggembala kambing. Penggembala ternak Abu Bakar. Amir, jago, Nak. Sambia gubalo baisuak, apuih jajak kami yo, supayo jan nampak di urang Quraisy, kama tujuan kaki kami bajalan. Apuih jajak tu. Jadi ya, sadonyo patuah, Pak. Ndak ado nan mambantah. Sakironyo kok jo bahaso Minang nyo jawek kecek Abu Bakar ko dek anak jo pambantunyo tadi, ya kan? Yah, sapanjang etongan ayah nan taanta kapado kami, bak padi boneh satangkai indak sabiji jo nan ampo, bak kayu tareh samato indak bacampua jo panguba. Jo tangan kanan kami ganggam, Yah, jo jari manih kami pacik. Disimpan di dalam ati, dikunci dalam batang tubuah jo sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, indak ka lupo tu rasonyo. Pasananglah ati ayah bajalan. Tu kok jo bahaso Minang. Urang tadi ndak bisa sarupo ambo tu doh. Ya kan? Cubo ulang baliak nan saketek tu. Sanang ndak ati bajalan anak patuah sadonyo? Sanang. Bajalanlah Rasulullah. Dek ari lah ka manjalang subuah, Pak, masuak ka Guo Sur tu, mandok. Sabalun masuak Rasulullah, Abu Bakar tu, "Ambo dulu, Rasulullah." Bab itu, kok ado binatang babiso ge dalam iko, buliah ambo nan kanai dulu, ndak engkau doh. Co itu ibonyo Abu Bakar ka Nabi. Abu Bakar masuak. Kiro lai aman. Untuak samantaro. Nabi ko, Pak, dek nyo dakek jo Allah. Walaupun dalam guo sampik, apak nan pai ka Makkah dak nan mancubo masuak ka Guo Sur tu? Ambo kan 160 kanyo, Pak. Alah gaek ko lah kurang sasenti. Awak lah gaek kurang tinggi awak, Pak. Karano tulang awak, cubolah Apak ukua kan. Kalau ado Apak nan tinggi 180, umua 70 kini ko, ukua lah baliak. Bakurangnyo, Pak. Jadi sadonyo kurang, panglihatan kurang, dagiang kurang, makan kurang, sarawa lapang sudah tu mati. Jadi dalam Guo Sur tu, tagak awak biso sajo. Nah, ndak bisa tagak tinggi tu. Kalau lalok mangantua. Atu. Tapi dek Nabi ko dakek jo Allah, sabanta di dalam tu nyo lah takalok. Jadi ambo kalau sadang manarang kaji ko, Pak, ado jamaah atinyo lalok, tu tando sanang atinyo. Ndak ado problem tu. Ndak tasingguang ambo tu. Lalok lah. Urang kalau ndak amuah lalok matonyo, Pak, tu urang banyak problem. Ya kan? Cuma kalamahan mandanga kaji lalok ko, samo jo urang baubek katiak busuak. Nan kecek urang ka maubek, ubeknyo turisi, adinyo nyo bali tarasi. Dek nyo sadang lalok mandanga. Nah, itu, Pak. Hanyo ubah katiak jo tarasi. Lai tambah arumnyo? Indak. Jadi, dek Rasul tu dakek jo Rasulullah, dalam guonyo takalok. Jo a ka babanta. Nyo selonjorkan kakinyo di Abu Bakar, nyo angkek kapalo Nabi tu, nyo latakkan ka paonyo. Urang lalok tu tambah barek, tambah bareknyo. Ya kan? Masuaklah tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang. Kiro lubang kalo. Nyo gigik ka Abu Bakar. Sabanta lah naiak bisonyo ka lutuik ko. Ka dijagoan Nabi, ibo. Iya kan? Kok di awak mungkin tampen se kapalo Nabi tu lai manahan sakik. Dek ndak tahan sakik doh kalua aia mato, manitiaknyo. Jadi aia mato ko tigo macamnyo kalua, Pak. Partamo manahan sakik, kaduo galak talampau asik, katigo manangih, kaampek aia mato buayo. Tu induak-induak namonyo tu. Saketek manangih, saketek manangih. Aia mato buayo tu tasabuik dek urang, Ustaz. Buayo tu ndak pakai pori, Pak. Jadi paluahnyo kalua ka mato. Iya kan? Kuliknyo kasa, ndak ado porinyo. Payah se awak magiah bodi buayo tu. Gajah je. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Sasudah Nabi masuak, mandanga Abu Bakar ko titiak aia matonyo manangih, tasintak Nabi. Dek tibo aia mato angek di siko, "Baa ko manangih angkau, Abu Bakar?" Iya kan? "Ambo manahan sakik, ya Rasulullah." "Sakik dek a?" "Digigik kalo," cek. Dicaliak dek Nabi, kiro lah sirah sampai ka pao. Ya kan? Apo caronyo, nyo turiah dek Nabi tu. Nyo kukunyo. Ah, nyo racik biso tu kalua. Ah, sudah tu nyo betuan tangannyo ka langik-langik. "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi itu tu, Pak. Tu beko salah lo, beko nyo padebat lo dek urang. Itu ambo se nan manambah tu mah. Ya Syafi, ya Syafi tadi yo. Ya kan? Ah, sehat kaki Abu Bakar. Iyo sabana manangihnyo sudah tu lai. Masih sakit Abu Bakar? Tidak. Kita terkepung, ya Rasulullah. Talingo Abu Bakar ko samo jo talingo lintah, Pak. Dari jauah tapak kaki urang tadanga dinyo jalan. Kito takapuang, ya Rasulullah. Ya kan? Apa kata Rasul? "La takhaf, innallaha ma'ana." Jangan cemas, Allah bersama kita. Nabi mangecek itu, tibo se lawah jo nampak. Nyo dindiang pintu guo tu dek lawah jo sarangnyo. Di atehnyo batalua merpati. Urang Quraisy tibo, kito pareso guo ko, kok siko Muhammad mandok jo Abu Bakar. "Eh, kalau Muhammad masuak ka dalam," kecek kawannyo, "lah tangga banang lawah. Ndak mungkin merpati basarang siko." Pai se lah awak. Padahal Nabi di dalam, Pak. Ajo itu Allah mamaliharo, Pak. Jadi, kalau ado lawah tu basarang di rumah Apak, jan kejam na ka inyo. Barasiahan se banangnyo tu elok-elok, lawahnyo jan dibunuah. Karano nyo pernah manolong Nabi. Lah bara kali Nabi salamat. Atu nan disabuik dek Allah, "Wa yamkuruna wa yamkurullah." Manusia bisa saja melakukan tipu daya dengan ilmunya, tapi ilmunya di bawah ilmu Allah. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidak diberi manusia itu ilmu kecuali sedikit. "Wa yamkurullah, wallahu khairul makirin." Allah tidak bisa dikalahkan tipu dayanya oleh orang yang diciptakannya. Lah duo kali Nabi salamat. Taruih jo kalua lai, bajalan se taruih, Pak. Ambo curitoan sampai tamaik tibo di Madinah, lai ndak takantuak nampak. Ya kan? Antah ka pabilo lo ka kamari lai. Tapi ambo batanyo dulu, jamaah nan datang kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh, nikah lah lamo se. Kalau ado, Pak Ustaz, buliah pulang. Sabalun curito ambo ko sudah, ambo silakan buliah pulang. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, kito sorak-i baru nikah sampai sajak pagi. Apak-apak, ibu-ibu yang terhormat, taruih jalan. Iya kan? Antah lah bara ari bajalan, ado lo urang nan lah mangapuang Nabi ko. Namo ketuanyo Suraqah bin Malik. Anak buahnyo labiah 200 urang. Inyo lah diagiah panjar untuak mambunuah Nabi. Hadiahnyo 100 ikua unto. Nampaklah di anak buahnyo Nabi lalu jo Abu Bakar. Nyo sampai ka induak samangnyo. Ya kan? "Pak Sur," ya kan? "Tu Muhammad lah lalu jo Abu Bakar, Mak." Nyo caliak dek Surakah, kironyo iyo. Tapi timbul lo pangananyo nan buruak ko. Pokok pemimpin nan rusak juo, Pak. Kalau sato lo anak buah ko, tu hadiah ko dibagi rato. Ya kan? Ambo seorang pendekar yang tangguh. Sorang se ambo guluang Muhammad jo Abu Bakar ko kaduonyo. Tapi, kalau anak buah ambo ndak sato, beko ambo agiah inyo. Tantu ndak dibagi rato doh. Atu mangko namonyo sudah tu urang-urang nan sarupo itu pikirannyo serakah namonyo. Barasal dari nama orang Surakah. Urang nan maniru sifat itu serakah. Itu kini deh. Ah, ndak tantu di kalian nama nan Muhammad, nama nan Abu Bakar doh. Kini masuak sajolah ka dalam kemah. Kalau ado beko ambo imbau. Anak buahnyo patuah masuak ka dalam kemah, nyo kaja sorang. Nyo sentak padang sakali. Ganggang sapadi padang ka tibo di kuduak Nabi, Nabi mandoa. Nabi tahu, Pak. "Allahummakfina bima syi'ta." Nabi indak minta salamat tu doh, Pak. "Oh Allah, cukuplah Engkau nan manantukan nasib kami. Kalau mati kecek Engkau, mati. Kalau iduik, iduik." Bukan doa minta perlindungan. "Cukuplah Engkau yang menentukan nasib kami, ya Allah." Ganggang sapadi padang tu ka tibo di lihia Nabi lai, ya kan? Kaki kudo Surakah ko terpeleset. Jatuahnyo ka muko, baguliang tigo kali, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang sakali lai, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Ditijakan se lai. Kan iyo pandandam awak tu kan. Iyo pandandam awak, Pak. Nabi indak. Nyo duduakan Surakah tu. "Dek Surakah, ati-ati naiak kudo yo. Kok latihan bisuak ka tampek nan data, siko padang pasir, banyak lubangnyo." Anyo ubek dek Nabi tulang rusuaknyo tu. Ya kan? Aja itu Nabi, Pak. Pamaafnyo. Akhirnya apa yang terjadi? Lawan berubah jadi kawan. "Ya Muhammad, ndak ado urang sarupo engkau ko ambo caliak salamo ko. Muhammad, selamat jalan ke Madinah, ke Yasrib. Engkau aman. Kalau ado urang mangaja sasudah ko, kami siko manyudahi mereka sadonyo." Ah, ini kalau kita, tibolah Nabi di lokasi Quba kini tu. Ya kan? Dikapuang lo dek urang 60, 75 urang personil. Tapi ketuanyo ndak tahu jo bantuak Nabi. Namonyo Buraidah bin Hasyim. Ah, cuma nyo dapek parentah dari induak samang gadangnyo, kalau ado urang samo tinggi, bajunyo baju putiah, bajalan kaduonyo, ciek Abu Bakar tu, ciek Muhammad. Supayo kalian jan salah bunuah, tanyo dulu, kapuangnyo tu tanyo. Ah, lah dikapuang dek pasukan Buraidah tu. Sabalik, 75 urang, Pak. Kalau malawan kan Nabi ndak bisa doh. Tapi dek nyo ndak tahu, supayo nyo jan salah bunuah, nyo tanyo. Ka Nabi lo nyo batanyo, "Man anta, sia engkau?" Dek Nabi nyo kecekan sampai namo neneknyo nan katigo. "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Ah, tangango urang tu. "Baa ko tangango engkau?" kecek Nabi. "Engkau sia lo?" kecek Nabi. "Ana Buraidah bin Hasyim." "Di ma kampuang?" "Kampuang ambo di Syria." "Ah, iyo, kakek ambo Abdul Muttalib bacurito, ayahnyo babini di Syria. Engkaulah anaknyo kiro. Ayah ambo iyo bacurito jo ambo, anyo bacucu di Makkah, kironyo engkau Muhammad. Ambo bangga anak cucu ambo, walaupun engkau tuo dari ambo, pi manyuruak bungkuak malompek patah, tapi saya ini nenekmu. Jadi mukasuik engkau mangapuang ambo, ba, untuak ka mambunuah. Kini, ba, ndak jadi lah doh. Itu mambuang lamak ambo nah, cadiak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan, gapuak mambuang lamak. Jadi kini, ba, ambo masuak Islam. Ah, bara kayonyo Allah tu, Pak. Dari nak mambunuah, ingin masuak Islam. Oi kawan-kawan, urang nan kito kapuang ko adolah urang nan ka kito bunuah bana. Tapi kironyo nyo cucu ambo, ambo lah masuak Islam. Kawan-kawan baa, cek. Oke, bos, kecek urang tadi. Akhirnyo sadonyo masuak Islam. Inilah awalnya. Maka hari ketika itu hari Jumat, dibikinlah masjid di sana, disuruh oleh Allah, itulah Jumat pertama di Masjid Quba. Kalau apak pai umrah, masuak ka dalam, salat duo rakaat, samo pahalonyo jo umrah. Jan bafoto jo unto nan dikaja sinan. Ya kan? Masuak ka dalam masajik tu, salat duo rakaat, pahalonyo samo jo umrah, tu kata Rasulullah. Nabi kutiko tu tagak sadi tunggua kurma bakutbah. Urang ko tantu urang ndak pandai salat, ado urang baru masuak Islam sadonyo mah. Ditunjuak se dek Nabi rukuak tu, rukuak tagak. Kiro sudah salat, urang Madinah nan disabuik urang Ansar lah manyonsong Nabi jo salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Barabuik urang mambawa Nabi makan, Pak. Ko mambao, ko mambao, ko mambao. Ko pai Nabi ka rumah apak ko, apak ko kok taketek lo atinyo. Hanyo lapehan se untonyo dek Nabi. Ko unto ambo ko sangat terlatih. Di ma nyo baranti, biko sinan awak makan. Bao nasi apak-apak, ibu-ibu ka sinan sadonyo. Kiro unto ko yo santiang, Pak, di ma nyo baranti, di panti asuhan. Anak yatim sajo sinan. Iko apo ko, kata Nabi? Ko gedung yatim, ya Rasulullah. Ha, siko awak makan. Jadi makanan nan lamak ko nan mambawa berkah, Pak. Ado anak yatim jo fakir makan. Jan awak nan gadang-gadang paruik nan mewah ko jo makan basamo. Ya kan? Satuan anak yatim. Ya kan? Ya kan? Setelah itu terbentuklah kaum muslimin, persaudaraan orang Muhajirin yang datang dari Mekah dengan orang Ansar yang menunggu di Madinah. Apakah merasa miskin mereka ke sana? Ndak bisa bawa toko, ndak bisa bawa kendaraan, ndak bisa bawa harta. Yang dibawa hanya iman karena cinta kepada Rasulullah, harta di Mekah ditinggalkan. Tapi Allah mangganti sinan. Kecek urang Muhajirin, apak-apak jan cameh, toko kami ampek pintu, duo untuak apak, duo untuak kami. Kebun kurma kami 1000 hektar, 500 hektar untuak apak, 500 hektar untuak kami. Binatang ternak kami jutaan ekor, separuhnya untuk bapak, separuhnya untuk kami, bini kami. Ha, bini ndak dah. Ya kan? Ha. Akhirnya terjalinlah tali persaudaraan antara Muhajirin dan Ansar. Nah, itu jo, Pak. Awak nan dari Sumatera Barat ko, Pak, bersaudaralah dengan orang Melayu yang di sini. Jangan bermusuhan. Nah, ini bapak-bapak. Ya kan? Di ma bumi dipijak, sinan langik dijujuang. Jan dibaliakan, di ma bumi dipijak, sinan tanah dikapleng. Dibuek se pondok ketek-ketek, sinan lo, iko urang aniang se, atau buek se rumah lah, tanah ndak tanah awak doh. Nyo karate, Pak, di malaikat ni. Cubolah. Ya kan? Kan ado urang nan model tu. Ado tanah kosong, hanyo tagakan pondok ketek-ketek sinan. Tu nyo ngaleh bensin. Ndak ado urang manyapo doh, hanyo buek rumah permanen. Jangan. Jangan seperti itu. Bersaudaralah secara baik. Terbentuklah sesudah itu pemerintahan yang dipimpin oleh Rasulullah. Maka dinamakanlah Madinah itu Madinah Al-Munawwarah, yang mulanya Yasrib, akhirnya terciptalah masyarakat yang madani. Mudah-mudahan baisuak sudah pemilu, Pak, tabantuaklah dek awak pemimpin nan bisa maniru Rasulullah. Sehinggo nagari awak ko aman, ya kan? Indak jadi kuli awak di nagari awak. Iko nan jadi panyakik, Pak. Jadi, walaupun baitu, kita pesta demokrasi tu, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangilah lampu awak, jan dipadamkan lampu urang. Partai boleh berbeda, pilihan boleh tidak sama, tapi kita menjaga ukhuwah Islamiyah. Ambo doakan urang Muhajirin ko samo pahalonyo jamaah musajik Muhajirin jo urang Muhajirin di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka meninggalkan harta, yang mereka bawa hanya iman. Iman itulah yang akan kita bawa ke mana-mana agar kita selamat dari kesengsaraan hidup dunia ini. Apalagi kesengsaraan hidup akhirat. Nah, ndak ado ambo nan salamo ko ngaji ko doh, Pak. Ko ndak tamaik curito tu. Ya kan? Tapi ambo diagiah jo dek Allah suaro ndak abih. Alhamdulillah. Walaupun umua lah 71, jan disumpahi ambo ndak. Doanyolah ambo salamaik, kemudian badan sehat. Batamu kito di sarugo, insyaallah. Amin. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.